All Party Hills Leader Conference pen birta amei kepha, Karbi Anglong pen 2,60,000 Bangladeshi aphan plung nangji. Lapen Karbi Jutang Asong pen Matijong 19 arni 46 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji aphan tirikam ke amei kesengji arni kehot. Kardom, Prime Time abirta kethan ponji abang neli Sarim Tisso, lasi non birta angton pen arju-ik tha. Citizenship Amendment Act pave nangji pu badu asong lapen abangphu le chesong asai deng sita APHLC pen chesongdunji lapen chesongdunverji pusi pherangke hamphang pen All Party Hills Leader Conference asong japo J I Kathar pen than pachini. Citizenship Amendment Act aphan khamkhedunverji, badu le laso aron aphan khamkhe amo deng sita APHLC pen chetodunji pusi Matijong 17 arni Diphu along pherangke hamphang pen kachingki kachethan ahut APHLC asong japo J I Kathar ningje. Citizenship Amendment Act thihek pen CAA lake India nihang nirep kedo khei barim aphan kapavirji aphan atasam kiri pusi song japo Kathar jongdamsi nihang nirep kedo inglong akhei armu aphan kapajumji aphan RSS pen bidi langno keklem puta alangli pachetak. 1949 Matijong 26 arni Inner Line Permit aron bisi Sixth Schedule ahavar inglong akhei kali atum Inner Line Permit alongri lut longle pusi pulo. Lapen non Inner Line Permit ason lapen Citizenship Amendment Act ta padothulo. Bonta laso aron pen inglong akhei aphan keraikomji pu ke heloving alamlo puta songja atum ning kebi alam pachetak. Halapu Diphu Medical College along inglong akhei aphan voreng kipi kapano, Karbi Anglong along TET kebi pen toklang ahin Rolin a-TV pinchongdet puta APHLC asong japo lapen ari sangho atum akoi pidam. যে আমাৰ chief minister ডাঙৰীয়া সৰ্বানন্দ সোণোৱালে কৈছে যে যিসকলে CAB বা CAA এগেইনষ্টত আন্দোলন কৰিছে, প্ৰটেষ্ট কৰিছে, তেওঁলোকে CAA কথাটো বুজা নাই বুলি কৈছে। এইটো বুজিবলৈ কি বাকী আছে বাৰু? যদি CAA কথা বুজা নাই বুলি কয়, এখেতে ফৰেইনাৰ্ছ এগেইনষ্টত IMDT act উঠাব লাগে বুলি পেলাই এখেতে supreme court case কৰিছিল। তেওঁ তেতিয়াহ'লে এইটো নুবুজাকৈ কেছ কৰিছিল নেকি? সেইকাৰণে এইটো মিছা কথা। এখেতসকলে এতিয়া উপায় নাই, এখেতসকলক হাত বান্ধি থৈ দিছে বিজেপি হাইকমাণ্ডে। সেইকাৰণে তেওঁলোকৰ chief minister seat বা মিনিষ্টাৰৰ ছিট তেওঁলোকে এৰিব খোজা নাই, তাতে থাকিব লাগে। আমাৰ ৰাইজটো ধ্বংস হ'লেও একো নাই, তেওঁ বহি থাকিলে, পাৱাৰত বহি থাকিলে হৈ যাব বুলি তেওঁলোকে ভাবিছে। সেইকাৰণে আমি যিসকলে আন্দোলন কৰিছো CAA এগেইনষ্টত, এখেতসকলে আমি CAA বুজা নাই বুলি সেইকাৰণে কয়। আৰু সেইফালে আমাৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া, আমাৰ chief executive member, এখেতে সদায় কৈ থাকে, এই যেতিয়া খাচীসকলৰ লগত কিবা গণ্ডগোল হ'ব ধৰিছিল, তেতিয়া তেওঁ কৈছে, "1 ইঞ্চিও আমাৰ কাৰ্বি আংলং মাটি নিদিওঁ" বুলি কৈ থাকে। কিন্তু NRC যেতিয়া ৰিজাল্ট ওলালে, কাৰ্বি আংলঙতে 2,60,000 ফৰেইনাৰ্ছ আছে বুলি কৈ দিলে। এখেতসকলে তেতিয়াহ'লে এই 2,60,000 ফৰেইনাৰ্ছকে মাটিত বহা নাই নেকি? 1 ইঞ্চিত মাটিও তেওঁলোকে বহা নাই নেকি? বহিছেতো, আমাৰ মাটিহে লৈছেতো। তেতিয়াহ'লে এখেতসকলে কাউন্সিলৰ পৰা লেণ্ড ৰেভিনিউ কাম, এভিকশ্যন কৰাটো কাউন্সিলৰ কাম। সেইকাৰণে কাউন্সিলৰ পৰা স্পেচিয়েলি আমাৰ চিফ এক্সিকিউটিভ মেম্বাৰে কিয় একশ্যন লোৱা নাই এতিয়ালৈকে? এই 2,60,000টো কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা উঠাই পঠিয়াবলৈ কিয় তেওঁলোকে কৰা নাই? সেইকাৰণে আমি জানো যে এখেতসকলে এনেই নিজৰ ছিটৰ পাৱাৰত থাকিব লাগে বুলি পেলাই সঁচা মানুহসকলক, ৰাইজক সদায় ভুল কথা বুজাই থাকে, কৈ থাকে। আমি সেইটো অপ'জ কৰিছোঁ, আমি ৰিজেক্ট কৰিছোঁ, আমি এইটো নিন্দা কৰিছোঁ, নহয় জানো? Karbi Jutang Asong mate Karbi Cultural Society pen 19 arni 46 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji aphan Matijong 19 arni tirikam amei sengponpo pusi nelitum along birta nangpale. Karbi Jutang Asong mate Karbi Cultural Society pen moning 2020 aningkan Thangthang 15, 16, 17, 18, 2019 nipho an 46 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji aphan Matijong 19 arni Tirikam Amei keseng pensi Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan chesik chedang pangcheng ponlepo. KCS mate Karbi Culture Society pen nelitum along birta nangkapale ateng ke Tirikam Amei keseng amei Diphu Taralangso Karbi People's Hall along adap 18 apor pensi Tirikam Amei keseng pangcheng ponji. Karbi Prime Time abirta ke pini lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.